Gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no Prada, no Prada acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no Prada, no vibe acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Student 64. Okay. The people is 64. That's all my ticket. Bye. And the part 2 is the GC. Bye, my cookies.